Bonjour, bienvenue à la première édition de Think Mauritius. Je suis en compagnie de Oufkir Boudali, Fazal Girobarkan et le docteur Vasant Benoît. Bonjour Jean-Claude. Oufkir, sa lemision la, se enn kolaborasion ant Maurice Info e Think Mauritius. Quel est l'objectif un peu de cette émission-là ? Bon, l'objectif de ce programme, de cette émission-là, c'est de rethink Mauritius. Sa ve dir ki zordi nou enimer sertin problem dan nou pei, dakor, il y a beaucoup, beaucoup de problèmes, et surtout des problèmes qui touchent l'intérêt général, dakor, si nou anvi amenn enn ameliorasion ou fer bann propozision kapav amelior sa bann pwin de problem dan nou pei la. Donk, kouma mo dir li, se Rethink Mauritius. Inn ariv ler pou nou rethink Mauritius. Nou ariv dan le trwaziem milener, donk il est temps pou sanz enn tipe epi get enn tipe kouma nou kapav fer mie. Nou premie size, se ledikasion. Donk, ledikasion, se enn gro sekter. Kan nou ekout le bidze, nou pe koz miliar e de miliar. Alor, Fezal, alor, ki reprezant enpe zeneralman le sekter de ledikasion? Ben, Jean-Claude, to kone, nou bidze de ledikasion, se 16 miliar. Kan nou pe depans 16 miliar, lakestion ki nou bizin demann nou, dayer depi lontan nou pe demann nou sa, eski nou pe gagn value for money? Mwa, mo apresiasion, se ki ena boukou de gaspiyaz e nou pa pe servi sa bidze la efikasman. Nou kapav fer bien mie o nivo de ledikasion a Moris avek le mem kantite de resours. Mintnan, la finalite de ledikasion a Moris, malerezman, se reisir o examen. Se pa vreman, se plito lekolaz avek bann examen, plito ki le vre edikasion, se kot ou donn bann zanfan, montre zot kouma viv dan lasosiete, kouma pou prodwir, kouma reisir zot lavi, kouma pou se konporte dan lasosiete. Alor, tou sa, pou mwa, se ledikasion. E lexamen, malerezman, se teste bann konesans livresk. Or, mo pe panse, mintnan, nou bizin sanz nou fason evalie bann zanfan pou get enn tipe bann lezot kalite, savedir, pa selman le savwar, me le savoir-faire e le savoir-vivre, e le savoir-vivre an sosiete, ki pa evalie ditou. Se poukwa nou pe gagn bann problem sosial terib dan Moris. Enn lot problem, se le sistem e malad. Le sistem ledikasion Moris, se sistem e malad, e bann sintom sa maladi la, mo ena enn dokter akote mwa, bann sintom maladi la, se lindisiplinn, se laviolans dan lezekol, se labsanteism dan lezekol, se le leson partikilie, toutaler nou pou koz lor la, ki zer 3 a 4 miliar de roupi, se enn sistem dedikasion paralel. Donk, seki pe dir mwa la, sa vedir nou azout 16 miliar plis 4 miliar, nou ariv a 20 miliar. Absoliman, absoliman. Taler nou pou vinn lor la ankor. Mintnan, le curriculum. Le curriculum, se enn curriculum des années 90, 2000. Li depase konpletman pou bien refer. Ou konpran? Alor, pou tout se rezon, mo krwar ki inn ler azordi pou nou asize, nou reflesi. Petet toutaler nou pou koz lor 9 years schooling. Ben, zisteman, ou pe koz 9 years schooling, mo krwar so papa li la, parski limem li demare, sete lor enn diskour de Xavier Duval an tan ke minis de Finans. Li anonse koumsa, a la fin di diskour, ben, 9 years schooling finn rantre, e ou gagn, ou, le dokter Banwari gagn sa, mo dir, sa ti bebe la ki bizin, kouma dir, koumans fer li, kouma vinn lide di 9 years schooling konpare a seki nou ena azordi la, li fer la une de la rentrée 2017. Wi, dakor. Dokter Banwari. Wi, mersi. Dabor, les mwa felisit Think Mauritius e Maurice Info pou sa linisiativ la. Enn premie emision pe fer lor ledikasion ankor, a tou segner, tou oner. Nou problem dan sa pei la, se sirtou revwar e fer bann Morisien, kan zot kit le sistem skoler, vinn bann vre Morisien, e dan tou le sans di mo, e ki prepar, kouma dir, zot a lavi. Ladan nou pa ankor reisi. Mo bizin dir, parski boukou zefor inn fer, bizin, par plizier personn, hein. Ou pe demann mwa le 9 years schooling, kouma li vini. Anfet, li ti prezante par Xavier Duval parski li ete le minis de Finans, e dan so bidze, li ti bizin koz li. Me selman le travay ete fe par ledikasion. Mwa mem, mo travay boukou, boukou ladan. Ti ena bann koleg avan mwa ki travay dan sa direksion la, mo pa le minimiz zot travay, hein. Deza depi lepok de Kadris Pillay, ti ena enn travay ti pe fer, enn propozision. Dayer, dan sa gouvernman ki li ti ete la, mo ti ladan, kouma minis finans mwa mem, E li ti pe vinn avek so bann proze ledikasion, inpe dan mem sans ki mwa, mo ti pe fer kan Duval ti minis de finans. E mo enn dan bann sel ot minis, mo bizin dir, dan le kabine, mo bizin dir o e for, ki ti aprouv so proze de ledikasion. Me malerezman, ti ena telman bann kontrint, telman baton dan larou, et cetera, li pa'nn reysi al de lavan. Me mo'nn pran depi bien lontan, kouma, letan mo'nn vinn minis, mwa, mo'nn get tou seki mo bann koleg, kot mo'nn kapav gagn bann dosie, depi lepok Ramduth Jaddoo. Nou finn etidie tou, bon, seki mo'nn trouv valab, nou'nn garde, nou'nn fer enn strategic plan pou 2008-2020. E mo ti pe travay dapre sa. E ladan ki nou finn introdwir lanosion ki bizin al de lavan dan ladireksion de nine years school. Dayer, se le trend internasional. Apre, mo'nn al fer an Finland, ou kone ki se enn tipe enn lexanp pou ledikasion. Mo'nn al fer enn vizit laba, mo'nn gete kouma zot fonksione. Apre, mo'nn vini, mo'nn dir bizin al de lavan. Mo'nn amenn sa o nivo kabine e nou'nn travay li. Lerla ki Duval, e li osi, antan ki minis finans, mwa osi mo ti minis finans, kan enn minis vinn ek enn program, me normalman, ou pa nek avegleman, lakoz minis ledikasion dir ou fer sa, ou bizin met ou ti lekip, e mem o nivo premie minis osi, ena bann ti lekip ki an sarz ledikasion, o nivo minis finans osi. Zot finn get li, sa ki zot finn anbale, e mo konn Xavier kouma li ete, Xavier Duval, kan li trouv enn kiksoz vreman valab, e li trouv pe fer, pe kas boukou dinegalite, tousala dan le sistem, e pe introdwir bann kiksoz kot devlopman olistik de la personalite de lanfan, seki primordial, e letan li trouv tousa, li anbale, li vinn donn enn koudme. Kouma mwa, mo ti pe donn Kadri Esquiline enn koudme, li vinn donn enn koudme, selman nou'nn gagn lasans, seki nou'nn reysi konvink kabine la. Lerla, inn al de lavan, sa kouma nou al pli vit ki mwa. Parski mwa, mo pe prepar program la, mo kone ki ou pa kapav bril bann etap. Si ou pou sanz bann kiksoz dan CPE, ou bizin pran li depi bien avan, ou bizin fini. La, enn dan bann erer ki'nn fer, inn al inpe tro vit, mo panse. Alor ki zot pa metriz, mo sou linpresion, zot pa metriz tou le nine years schooling. Bon, pa kone si nou pou rant plis an detay ladan, me mo le dir ou ki, pou mwa, se bann zanfan kan rant dan lekol an pre-primer, li pou fer 2 an, parfwa 3 an, li pou al an primer, li pou fer 6 an, me nou, nou dir, aster, li bizin, sa enn basic schooling la, sa, nou, nou dir, bizin kas sa, li bizin 9 an. Savedir so basic schooling pou kontigne pandan 9 an. Dan mo lespri, sa koort ki rantre dan primer a laz de 5 an, li pa kapav arete in between apre 6 an, li bizin al o 9 an. Savedir pou fer setiem, witiem, neviem. Zisteman, donk, se le mem koort ki pa bizin separ bann zanfan. Bon, la, nou kapav rant dan bann detay, me mo pa pou fer li aster la, me zis pou dir ki ena bann sanzman psikolozik, nou kone, la, depi la petite enfance, e moyenne enfance, la grande enfance, li ale mem koumsa. Sak etap dan lanfans ena so bann karakteristik e so bann problem. Donk, bizin ki ledikasion adapte li avek sa. Nou ena enn problem ormonal antan ki medsin, mo kapav dir ou li, ki vini, e bann zanfan pou fer zot piberte, apre pou ena ladolesans dan segonder. Donk, seki ve dir ki ena boukou travay kot ledikasion bizin fer pou adapte li a sa. Sorry, mo interonp ou, dokter. Kouma vilin labitid, hein. Ok, set ane 2017, bann zanfan zot dan gradin. Alor, konbien zanfan inn rantre dan gradin, ki pe fer, kouma dir, lontan ti pa apel sa fer sa, mo krwar otour de 10 000. Bon, se bann paran konpran sa, grade 1 a grade 9 la, parski mem mo tifi dan Form 3, se dir mwa grade 9. Wi. Grade 9, ti pa ki zafer. Bon, deza, mwa, mo panse pa ni ena ase dinformasion ki sirkile, parski mem ziska azordi, ena bann paran ki pankor konpran. Dakor, ki pankor konpran kouma sa pou fonksione. Ok, ena dimoun ki pa kone ki, par exanp, ena bann lekol, bann kolez ki pa pou nepli ena Form 1. Zot panse ki, bon, zot zanfan pe pou gagn tel kolez, tel kolez, alor ki zot pa okouran de bann sanzman ki pou ena. Mo panse pa'nn fer ase dinformasion. Ou dakor avek li, Fezal? Nou ena 97 000 etidian dan le primer. E la, seki finn rant dan le primer resaman, se 12 000 nouvo ki finn integre le sistem. Si ou pe rod bann sif. E nou ena 320 lekol primer. E dan sa 320 la, ena 223 ki bann state school, savedir gouvernman. Ena 53 ki aided, ena 44 lekol prive. E seki interesan dan le primer, le nonb lekol prive pe ogmante. E sa indike ki le servis ki le piblik, lezekol piblik pe done, pe degrade, seki fer ke ou pou gagn boukou plis lekol prive ki pe monte mintnan. Vwala, se enn tipe sa. Me enn zafer ki mo ti a kontan dir, eski nou kapav koz lor preprimer la, parski... Zisteman, nou preprimer, zisteman. Alor, preprimer, se tou zanfan, ena trwa kalite zanfan. Wi. Mo sipoze ena enn ki res kot mama, li al lekol direkteman, ena lot ki pas par bann maternel, bann gardri, dakor, ena bann trwaziem ki pe rant dan bann lekol preprimer. Alor, dakor, ena trwa kalite zanfan ki rant dan gradin la, alor, dokter? Wi, ena trwa kalite zanfan ki rant dan gradin, an preprimer. Dan le ka de preprimer, nou kanmem achieve enn sertenn kiksoz ki fondamantal, so retonbe pou vinn petet dan ankor 4, 5 an. Se ki kan mo ti pran minister, mo ti remarke ki, ti frap mwa terib sa, hein, ki bann zanfan preprimer, ena 84% zanfan ki ti pe al lekol preprimer dan Lil Moris. Savedir ti ena 16% anviron ki ti pe res swa ek granmama, ti pe res lakaz, pa ti pe al lekol. Me mo pa pou rant tro boukou dan detay, nou pou al tro long. Me letan 6 an apre, azordi, si ou al gete, e depi deza 3, 4 an, nou ena pratikman 98, 99, pratikman 100%. 100%. 100%. Savedir, nou resi gagn enn gran kiksoz. Se bann zanfan pe al lekol preprimer. Si zot pa ti pe ale, sa 14% la, ou rann ou kont ki ti pou ariv zot apre, letan zot ariv ek CPE la, zot pou fer, zot bann al preprimer 3 an, zot rant obligatwarman, zot rant dan first, savedir grade 1 mintnan. Me zot ena de dekalaz dan sa klas la. Ena 84% ki finn al lekol preprimer pandan 2 an, 3 an, e donk inn avanse, e ou ena 14% ki pa'nn al ditou. Me sa diferans la, li pou reperkite, reperkite. Normalman, nou ti pe trouv apepre enn bel poursantaz zanfan pa pe pas CPE parski sa retar la, li inposib pou ratrape. Bann pedagog konn sa pli bien ki mwa. Donk, nou ratrap sa, pa ti fasil, hein, pou dan lespas 2 an, 3 an, nou fer li vinn pratikman 100%. E li la azordi. Me sa, enn kiksoz. Epi dezieman, sa tranzision ki fer la. Bon, petet avan nou dir sa, mo bizin dir ki sa linportans de preprimer, pou mwa, se enorm. Se plis ki ninport kwa. Si sa zanfan la, li pou vinn enn wreck pli tar, si li rat sa preprimer. Zisteman, Oufkir, dan Think Mauritius, pe pans la, alor, ki nou kapav fer diferaman pou sa bann zanfan la, pou zot ariv a enn sel nivo? Bon, deza koumans le travay de baz, dakor? Setadir, fode tou dimoun gagn mem linformasion. Zordi, nou, enn tipe, kone, sakenn swazir enn tipe ki lekol li pou avoy so zanfan. Dakor? Savedir sa lekol la pli bon, lot lekol la pli bon, lot la pli lwin ek so lakaz, sa lekol la mwin lwin ek so lakaz. Donk, ledikasion nasional, notre système d'éducation doit établir quelque chose ki tou dimoun kapav konpran e tou dimoun kone ki zot zanfan lor mem starting block. Zisteman, taler Fezal pe dir ki ledikasion, kouma dir, gouvernmantal, li pa tro bon konpare, parski ena pli boukou lekol prive pe lev latet, kouma apel sa. Wi, wi, Fazal ena toutafe rezon. Mo panse, boukou dimoun pans sa, hein, Jean-Claude. Zordi, ou kone, dimoun, pou zot zanfan, zot anvi fer lavenir zot zanfan, ok? E pou fer lavenir zot zanfan, celui qui a les moyens, otomatikman, li pou al lekol prive parski li kone ledikasion est meilleure, e li pli rigoure, dakor, le système de points et de marquage, tout ça là est beaucoup plus rigoureux, la discipline beaucoup plus rigoureuse, donk otomatikman, dimoun ki ena le mwayin, li pou... Se sa ki bann paran pe rode, Fazal, setadir riger, disiplinn, zot pa fer dezord dan lekol, parski le cursus bizin pase parey. Absoliman, absoliman. Ena enn gro travay a fer de se kote la, pou amenn plis de disiplinn, plis de tou sa. Me pou revenir o preprimer, mo ti a kontan azout avek seki le dokter Banwari inn dir, se ki se bann premie ane de la vi d'une personne. Li extrememan inportan pou so devlopman neurolozik, savedir so laservel, le devlopman kognitif, le devlopman sosial e le devlopman emosionel de lanfan. E osi so kapasite expresif, savedir so langaz, so kapasite kreatif e estetik, se la kot sa koumanse. E malerezman, boukou zanfan morisien, taler le dokter Banwari ti dir 16% ki pa, sete 16? 16, wi. 16% ki pa al, e sa li vreman grav. Erezman azordi ki nou ena 100%. Me malgre ki nou ena 100%, ena enn gro problem dan le preprimer. Se kwa? seki selman 1,6% du bidze alwe a ledikasion al dan preprimer. 1,6%. Nou aret la mem. Ki fer 1,6%, Dokter Benoît, kouma Misie Jerry Barcan pe dir, ki fer 1,6 pe al zis dan preprimer? Wi, manke. Se la kot manke. Boukou, wi, parski, bon, li enn problem progresif, sa. Bidze, li enn problem, kouma dir, li enn pake kiksoz. Ou seye gete, me pa ti donn sa kantite linportans la. 1,6, aster la, me si ou get inpe kelke zane avan, ou trouve ti boukou mwin. Wi. Mwa, mo panse, e ki ziska zordi, tou lekol primer pena so gouvernmantal, hein, pena so preprimer. Be, obligatwarman, kot zanfan la pou ale. Akoz sa mem ki enn pake pa ti pe ale. Donk, nou finn al kree bann lekol preprimer dan bann landrwa kot zot pa ti existe. Le transpor, enn paran, li kapav pa pe avoy so zanfan lekol, parski lekol la dan enn tel pozision ki li enn problem pou li pou li al kit zanfan la lekol. Tout à fait. Me, e pourtan, transpor gratwi dan bis. Zisteman. Bann zanfan pa peye. Non, me aster nou resi fer li vinn 100%. Me ou pe dir mwa ki fer li 1,6? Me parski bizin ogmante. Setadir, bann ansien minis de ledikasion pa ti interese ar preprimer. Non, bizin dir li. Mwa, mo bizin dir enn kiksoz. Mwa, mo inpe fan de Misie Jhirou Barcan, li pa konn sa, hein. Ah, ok, me dan le sans, il y a des amours sa kantite, non, depi mo gagn, mo ti interese ek ledikasion touzour, mwa. Me letan mo vinn minis ledikasion, be, mo fer mo travay inpe diferaman. Konbien fwa mo'nn tann li, e mo panse li ena 100% rezon, alor petet li pou eklersi mwa osi enn tipe dan sa domenn ki mo pou dir la. An parlan du curriculum, dakor, le curriculum, dakor, bizin review, bizin review. Mo panse enn zafer permanan, enn zafer permanan, bizin review. Se dinamik sa, se pa kiksoz. Wi, mwa, mo ti apel mo bann dimoun, mo dir, zot tann Jhirou Barcan koze la, be ki zot pe fer? Me get enn kout, li kritik pozitif sa, hein, seki li fer. E bon, zot dir mwa touzour, bon, enn mari okip sa, lot okip sa, pe sanze, pe sanze. Finalman, mo al konpran ki li bizin les toultan sanze mem. Absoliman. Konpran? Me se sa, li enn soz inportan. Mwa, seki mo ti resi sey fer dan mo lepok, se met mem curriculum ki tou zanfan swiv, kan nou met li la. Nou ti deza fer enn, hein, me petet se te pa ideal, ti bizin revwar ankor, petet pa ase revi, me selman nou ti deza fer enn riptir avek lepase, dan lamezir kot nou ti fer enn curriculum, National Curriculum Framework. Setadir tou zanfan, ki li de nor, ki li de sid, kouma mo ti abitie dir dan mo bann kozri, mwa, enn zanfan, so paran kapav kit Goodlands, par exanp, vinn res dan rezion de Mahebourg, parski li vinn travay kot laeropor, be, il fodre pa ki sa sanzman ladres la fer enn problem dan ledikasion zanfan la. Dakor? Donk, le curriculum, li bizin enn curriculum ki li kapav swiv e rantre ninport ki ler. Me petet Fezal kapav ouver nou lespri inpe davantaz pou sey fer nou konpran linportans sa zafer la. Li extrememan inportan. Me enn zafer ki mo ti anvi pou termine avek le preprimer, bann zanfan, bann fami defavorize. La, zot gagn 2000 roupi, zot Malgre sa, malgre sa, zot koumans zot ledikasion. Ou kone, pou ena enn ledikasion a de vites dan le preprimer. Bann paran ki bien favorize, zot pou ena bann bon lekol pou met zot zanfan. E bann zanfan ki bann paran inpe defavorize, zot zanfan dan bann lekol enn tipe apepre. Deza la, o depar mem, zot andikape vizavi avek bann lezot zanfan. E se la kot le gouvernman bizin pran sa an me, asire ki zot tou gagn enn level playing field. Savedir met plis resours dan bann ti lekol ki demann boukou plis de formasion des profs, bann resours, bann infrastriktir, et cetera. Se sa ki bizin fer, wi, wi, donk, setadir nou pran bann meyer profeser, nou bann, dan bann lekol le pli ba. Pa selman le meyer profeser, pa selman le meyer profeser, linfrastriktir osi, bizin gete. Nou pa kapav avoy, ou kone, ena dimoun dir sa lekol, lekol ZEP, ena lekol ZEP. Non, lekol maternel mizer. Sa osi dir sa. Kone sa lekol sa, lekol mizer sa, lot la, lekol, se korek. Me se linfrastriktir osi. Gouvernman bizin obligatwarman, ou kone, tou zanfan se zanfan, non? Dakor, ou pa kapav dir sa, ou zanfan dan enn meyer pozision ki enn lot zanfan. Wi, ou kapav ena enn meyer lanplwa, ou kapav ena enn meyer reveni, ou kapav ena enn meyer tou. Me zanfan, kan ou integre dan so latet o depar deza ki li, li pli demini, me ou kone, sa kree enn, a la long, li pou kree enn disfonksionnman dan zanfan la. Donk, li la, kapav dir ou. Zisteman, mwa, mo poz lakestion, se enn lekol de ris, enn lekol de pov? Oh, se domaz. Nou ena inpe sa linpresion la, letan nou tann seki pe tande ankor, nou krwar ki li pa fo. Me sa se enn soz ki bizin anpese pli vit ki kapav sa azir. E ena osi bann zanfan ki dan difikilte, zot ena bann andikap, hein. Seki nou pa pran tou sa an konsiderasion kouma sa se dwa pou kapav. Nou fer zefor, mwa, mo ti fer boukou, me bizin kontigne e redouble. La ki fon la vinn inportan. Se 1,6 miliar ki nou pa kapav cater pou tou sa avek sa larzan la. Wi. Donk, ena bann zanfan ki dan difikilte osi, ki bizin fer zot adapte. E bizin ki dan minister, ena, mo panse, li ti deza met li sir pie, me mo pa kone, mo sou linpresion, li pa fonksionn a plin. Se enn departman ki sipoze pran an kont sa bann zanfan ki bizin bann bezwin spesio. Bizin okip zot. Bann paran pa pou kapav fer sa travay la. E bann profeser, zot petet pa forme pou zot kapav take sa on board. Donk, me pe mank kiksoz la, enn manier. Bizin devlop sa kanmem a fon pou ki sa vinn fonksionel. E nou ena bon nonb zanfan la. Nou, dislexi, si ou pou gete, bann otis, bann ka lotis, si ou pou met tou sa an konsiderasion, li fer enn bon poursantaz, hein, pa krwar li neglizab. Dayer, dan ninport ki popilasion, an zeneral, dan tou le pei di mond, nou gagn apepre 10 poursan bann zanfan ki ena bann difikilte daprantisaz, hein, de tou zanr, hein, ikonpri bann otis, ikonpri bann andikap fizik, et cetera. Alor, bizin, nou sistem bizin pran kont sa group zanfan la e met tout le resours ki bizin dan le sistem pou asire ki sa bann zanfan la osi gagn enn edikasion konvenab. Ou dir enn bon mo, ou dir resours, nou osi nou bizin viv, bon, se la paz de pub. De retour sur le plateau de Rethink Mauritius, mo an konpagni de Oufkir Boudali, Faisal Girobarkan e Dokter Vincent Benoît, nou ti pe koz bann zanfan avek zot bann sa. La, nou rant inpe dan, nou pran boukou letan lor pre-primer, me la, nou rant vreman le premie, angle, franse, matematik, zeografi, se labaz pou aprann. Mintnan, valeur di zour an 2017, je pose la question à Oufkir. Non, kouma dokter e mem Faisal inn bien insiste la-dsi, bizin reget tou sa la. Zordi, ou kone, le savoir-vivre, le savoir-être, sa s'apprend aussi à l'école. C'est à l'école que ça doit s'apprendre. Hein, nou pa kapav dir zis angle, franse, zeografi, matematik, sa sifi pa. Hein. Si, boukou, petet enn pei ki ase frap mwa dan so sistem dedikasion, se Lafrans, par exanp, li baze lor trwa pilie inportan. Se liberte, egalite, fraternite. Me, mo ti a kontan, zordi, nou ena de gran profesionel de ledikasion, mo ti a kontan demann zot, zot ki konn sa bien, me nou, nou baz de ledikasion, li fonde sir kwa? O nivo de, dizon, nou pe pran primer, hein, Dokter Banwari inn mansionn le curriculum. Se sa le moter de tou sanzman dan nou sistem edikatif. Ki zot pe rod fer? Zot pe, olie ki konsantre lor la, zot pe konsantre lor lexame, se sa, se le curriculum ki bizin definir kouma ou lexame pou ete. Se le curriculum ki bizin definir kouma pou train ou bann profeser. Se li ki pou deside kouma pou manage ou lekol. Alor, tou sa, se extrememan inportan. Mintnan, si nou pran nou primer, le curriculum est rigide et figé. Li pa pe evolie pandan enn bon bout letan, e mwa, mo ti krwar avek 9 year schooling, li pou evolie. Malerezman, kouma le dokter inn dir, 9 year schooling fer tro vit, pa kapav fer enn sanzman a sa vites la, li demann boukou plis letan. Eski ou dakor, Dokter Banwari, avek seki ou fek tande, le sistem, il est rigide? Oui, il est encore rigide, malheureusement. Dakor? Nou pe esey asouplir mem depi enn pe letan, me il est encore rigide. Et ce qui est dommage, c'est que le 9 year schooling tel que c'est présenté, mwa, mo full pou 9 year schooling, hein, mo panse nou, mwa osi, mwa osi, wi. Me selman le vre 9 year schooling, kot zanfan la koumans ansam, epi pandan 9 an, zot pe evolie ansam, san kas le group. Dakor? Zot pa bizin separe, me la ki pou arive la, dan sa 9 year schooling la, ou sanz CPE, ou tir li swadizan, me ou ranplas li par enn lot examen ki egalman konpetitif. Ou kone, letan ou gete la, zordi mem la, mo ena enn ti zanfan dan sinkiem. Mo pa dir dan ki lekol, me mo panse dan tou lekol li parey. Mo ena enn ti zanfan, enn ti fi dan sinkiem. La, mama, ki ou konn bien dayer, pe lager pou pa donn sa zanfan la leson. La, li pe lager. pe lite. Me selman li pe sede. Parski dan so klas, sa zanfan la, preske tou pe al pran dan sinkiem. Mwa, mo'nn tir leson prive dan katriem, mwa. Mo'nn tir li, elimine legalman. Me la, li pe repran, selman pa gagn drwa donn li dan lekol, alor bann paran pe donn li ayer, setadir dan garaz, et cetera. Donk, le mal de notre système, c'était quoi ? C'était CPE et peut-être Loréa pli lwin, hein, parski sa sistem la, li pran depi lao, li vini fer rout lager, tou paran lager kan rant dan lekol, depi pre-primer la mem, li pe mazinn pou li gagn so step top dan CPE, epi pou li kapav gagn Loréa, e tou pa pou gagn Loréa, me zot ankre lor sa. E donk, zot deles sa parti devlopman olistik kot bann extracurriculaire. Donk, si mo konpran, Fazal, setadir ki lekour koumanse depi pre-primer, nou monte ziska Loréa, Lower Six, Upper Six. La, plis ke zame, mintnan. Plis ke zame. Zisteman, me la, me si nou kapav tenir sa, e psikolozikman. Ah ben, justement, l'idée de nine year schooling, c'était quoi ? Pou kas sa. L'idée de nine year schooling, se rann bann zanfan zot lanfans. Voilà. Sete pou kas lerin, leson partikilier. Me malerezman, fason inn met li, olie ki li pe aret tou sa, mo trouv li pe fer li ankor mie. Ok, donk, leson partikilier dan primer, donk, li enn mal neseser. Non. Enn mal neseser, non, li pa enn mal neseser, li zis enn pe toler li. Ouais, enn mal tolere, alor. Voilà, oui, se enn mal tolere, tout à fait. Se lapolitik, lapolitik ki malmene la. Parski, get sa, anou konpran sa ti bout la, parski mo trouv enn paket paran pa ankor, zot pe koumans trouv problem la kan zot pe viv li. Me depi enn pe letan, konbien letan nou vinn dan mo press conference, nou koz mem langaz. Lefet ki ou tir CPE, me ou finn met enn lot lexamen ki konpetitif ankor, kot zanfan la, dapre sa lexamen la, so rezilta, minis mem dir ou, li pou gagn so lekol. Savedir pou ena enn plasman kelkepar. Selman sa lekol la, li pa pou swazir sa lor plan nasional, li met enn delimitasion zeografik, li fer kat zone, li pou al zis dan sa zone la. E la, mwa, mo panse, li enpe pa korek osi sa, parski si ou met enn lexamen konpetitif, ou dir paran, dapre so rezilta, ou pou swazir, be les li swa kot li anvi. Pa blok sa limit la. Kapav enn zanfan ti pou gagn lekol akote, me lakoz limit la pa zis la, li pa pou kapav gagn lot lekol la. Donk, ena sa lexamen konpetitif ki mete, li pe dir ou o e for, ki an fonksion de rezilta e le ve parantal, nou pou donn ou lekol apre sa lexamen la. E ki ou'nn sanze la? Okontrer, ou'nn rann li pli difisil. Wi. E lor la, se met bann size dan labaz. Sa ti bizin. Sa li bon, hein, mo dakor. Lor fason extracurriculaire, dayer, papie la dan mo lame, li pran mo kopi mem, li pran, kontigne. Me tan mie, dakor? Me sa li bon, selman, manier pe, lakoz inn al bien vit, kan nou tou pe dakor la, inn al telman vit ki, e la, pou bann holistic teachers, ti bizin ena enn par klas. Me non, ena enn par lekol la. Li pou okip tou sa klas la anmemtan. Pe trouv sa problem la. La, pe avoy zanfan dan pisinn, parski nou dir bizin fer, mo full dakor, mo ti ouver sa sistem la. Me selman letan ou pe avoy, ou pe dir, ena 55 zanfan dan enn lekol Mare d'Albert, ena de zour la, parent teachers vinn get mwa, li dir, me zis 40 pe gagn drwa al pisinn. Me kouma zot fer sa swa la? Dakor? Pa pe kone kouma fer, parski pe mank profeser. Donk, ou ti bizin fini prepar tou sa pou ki ou kapav al. Donk, so laspe mem extracurriculaire, li bloke, e lor laspe akademik la, ou met sa lexamen konpetitif, me ki pe fors bann paran al fer, pran leson. E leson la, li pe koumans pli boner mintnan. Parski enn kriz inn leve dan paran, enn nouvo sistem, pankor mo zanfan rate, la, dan katriem, mem dan trwaziem, ena plas pe donn leson, e li pou ale, ou met enn lot lexamen dan Form 3, osi konpetitif dayer, an fonksion dikel ou pou bizin swazir bann akademi, seki ve dir ki pou ena enn deziem lexamen. Me al get aster, Form 1, Form 2, Form 3, pa ti ena leson, pa ti ena leson, la, preske partou leson. Eski le sistem de core, non-core subject, se enn bon sistem? Ah oui, il faut dire, il faut reconnaître, hein, nine year schooling, ena pa mal de soz, ena rezionalizasion, ena bann non-core subject ki mete, fason li evalie, continuous evaluation and dose de continuous, tou sa se bann tre bonn soz. Wi. Me ena boukou de bonn intansion dan nine year schooling. Mais malheureusement, l'intention ne suffit pas. Mwa, ki bizin fer? Ki bizin fer? Ben, non, mais justement, sa, enn pake zafer ki dan le program de nine year schooling pou res o nivo de lintansion. Se dan linplemantasion sur le terrain ki nou trouv problem. Dokter Banwari fek mansionn enn la, kouma ti mansione, ki bann la pe al dan pisinn, par exanp. Wi. E koumsa, ena boukou de soz pratik ki ena dan New Schooling ki pa pou kapav met an pratik parski pa finn planifie, kouma dir. Anou get, par exanp, ledikasion teknik. Sa osi, mo sir le dokter Banwari pou koz lor la taler. Ledikasion teknik, se primordial parski nou pa pe gagn dimoun pou, dan bann resours imenn pou nou devlopman di pei, sirtou di kote teknik. Alor, li absoliman esansiel, e la, dan New Schooling, zot met enn bel anfaz lor la. Me malerezman, pena okenn politeknik, pena okenn institision kot zot pou kapav form bann zenn. Pa'nn prevwar, zot pe dir an 2020, me deza la, ti bizin fini koumans travay lor la pou donn ledikasion teknik so valer ki li bizin e pou kapav konble sa mank de mindev ki nou ena dan lepei, ki pe anpes nou lekonomi devlope. Donk, nou sipoze, avek, kan nou ariv lor grade 6 set ane si, le to de reisit pou monte, parski la, nou trouve parfwa 72, si ena reisit, ne pli pena reisit. Alor la osi, nou bizin fer enn rektifikasion, parski ou kone, ti met reisit, wi. Letan nou met reisit, nou sanz ledone, parski bann zanfan ki ti pe fer dan enn size, ti pe blok zot lor enn an. Be, nou donn zot laposibilite pou ratrape dan tou lexamen liniversite, tou, ou ena bann posibilite de reisit. Me depi nou met sa reisit la, poursantaz inn pas a apepre 60, 80%, 81%. Seki vedir ki nou fer enn bon an avan, me 20% pa pe reisi. Li pa korek sa, sa osi bizin ameliore. Sa se enn soz, me selman seki mo panse, se ki sa fason, kouma dir, finn met sa rat race la kontigne. Me li pe blok boukou bann zanfan. Sa, le holistik la osi, ou pou al rate. Deza, lor la, dan koumansman, ou pe bizin fer enn tri, tel zanfan pou ale, tel zanfan pa pou ale. Donk, nou fini perdi labatay. Alor, si pa ti ena sa, si sa de kiksoz la ki ena, mo dir, ki nou pou fer? Be, ki nou fer, nou bizin tir sa lexamen konpetitif ki mete la. Mo bizin dir, ok, mo ena dan mo lame la, de, sa se Nine Year Schooling, Education Structure de desanm 2014. Se kan mwa mo ti la, hein, mo ale an desanm 2014. Sannla, se mars 2015, madam la prezant. Dan 3 mwa ankor, li kapav fini fer enn soz. Me letan ou gete, ou pou trouv preske tou parey. E kot li exakteman parey, se dan laspe extracurriculaire, pou fer devlopman olistik. Kot linn sanze, se sa dan sa baz akademik la. Dakor, li met sa lexamen la. Ou trouve, misie Dirubaka kote mwa, nou ti met isi, dan le sistem, Record of Achievement and Acquisition of Competency. Nou pa ti fer enn lexamen konpetitif, nou, hein, pou siziem, dan le grade 6. Me isi, li finn met, sa li ranplas enn kiksoz ki nou sanze. Li met Primary School Achievement Certificate. Li met enn lexamen konpetitif la. Vremem, li al pli lwin. Me ou bizin tir, wi. Ou bizin tir sa lexamen la, lerla, zanfan la, li lib li. Konpran? Li pa pe, kouma dir, bizin, bann paran pa bizin galoupe pou fer li aprann leson, forse, forcing, forcing. Me malerezman, li koumsa, me kisannla pou tir sa la? Se sa le problem. Me si, mo poz enn pe lakestion enpe zeneral, me sa bann la pe aprann li par ker, apre aprann lexamen. Exactement, e ena trwa mo ki sanze, zanfan la, li konpletman perdi. Absoliman. E si sa mase avale, e Apre, se rote learning alor, sa. E mwa, mo apel sa le bourrage de crâne. Voilà, se sa. E se pa ledikasion, sa. Le bourrage de crâne, se pa ledikasion ditou. Parski enn zafer ki mo dir bann, mo fer formasion bann profeser, de milie, mo dir zot, ou al dan lekol, bann zanfan la nek vini, dir ou, "Water boils at 100 degrees centigrade." Ek met sa lor tablo, zot aprann, enn lexamen vini, lexamen telman inbesil. "At what temperature water boils?" Bann la met 100 degrees. Mama, bann la bien, bien intelizan. Me kisa sa? Se pa koumsa ki bizin aprann ki delo bwi a 100 degre. Ou bizin fer li, pa dir zot a ki degre delo bwi. Zot al fer li, dekouver par zot. Se sa ledikasion. Li ankre, li pa sorti. Exactement. E le konsep la la. Tandi ki fason ou pe fer li? Sa bourrage de crâne la ki mo pa dakor. Mo dir tousala bizin sanze. E la nou vinn enn lot eleman tre inportan dan ledikasion, se lapedagozi. Nou ankor pe servi sa ansien pedagozi ki baze lor ou mono-intelizans. Lontan nou ti krwar ki enn dimoun, swa li intelizan oubien li pa intelizan, se enn zafer linier. Azordi, nou kone ki lintelizans se miltip. Azordi, nou bizin sanz nou sistem. Nou pedagozi bizin baze lor lintelizans miltip. E pa kouma pe fer an se moman. Me kisannla pou konpran sa? Mwa, mo tap mo latet kont lemir, mo trouv dimoun pa telman konpran, me fodre ki nou asize, nou reflesi, E sa bann pedagozi, ou ti pe dir kel pei la, Finland. Finland. Ou pe dir Finland, ou pe dir Lostrali, ou pe dir Singapour. Si ou get, ou al dan klas Singapour, ou get kouma pe ansegn sians, ou pou etone. Absoliman. Ou vinn Moris, ou al dan klas primer kot pe ansegn sians, zis zot textbook. La, mo kapav aret ou, ena sistem san pwin, dokter. Wi, nou kapav fer ot soz. Sa, mo pa kone aster, bon, mo kit sa, sa se le nivo kominikasion, la. Non, me le sistem sanz konpletman. Mo ti pe donn kouma enn lexanp, kouma ou montre zanfan, dizon, la formasion de la pli. Hein? Me dan le sistem Sankore, dan 10 minit, zanfan la viv sa, li trouv sa bann lak la devan li, li trouv levaporasion, li trouv bann niaz forme, li trouv divan pe pous niaz, ziska ki li kondanse, li bloke, apre li tom kom pli dan laklas. Me sa dan lespas 10, 15 minit, kouma Fezal pe dir, li fini montre ou tou sa, zanfan la pe viv li ansam. E ou ena enn interaksion atraver sa sistem Sankore la, kot ou kapav avoy bann zanfan, esanz bann zanfan ant zot, e ou fer bann esanz ant bann lekol osi, atraver le sistem Sankore la mem. Me nou koumanse, ou kone, ou fer li dan trwa klas, normalman, ti bizin fer li alafon, e ti bizin dan tout le klas di primer zordi. E bon, apre, ena bann lezot metod pedagozik, wi, mo pa rant ladan, hein. Me sa, se enn teaching aid ki tre interesan, ki tre inportan, me li pa ranplas met lame a lapat. Wi. Sa, se otre soz. E pou lesians, mwa, mo krwar tre inportan. Enn lot zafer dan le primer ki fer mwa bien sagrin ankor, zot met boukou lanfaz lor bann langaz ki vreman pa neseser, par exanp, le kreol oubien bann lezot langaz. E mwa, mo krwar, olie ki enn zelev al fer trwa langaz e perdi so bann lenerzi ladan, servi sa lenerzi la, al fer ladekouvert siantifik. Parski la, nou pou viv dan enn lemond teknolozik, enn lemond siantifik ki pe vini dan lezane 2020, 2030. Deza, nou bizin prepar zot la, pou zot al viv dan sa lanvironnman la. Alor, met lanfaz lor lesians, labiolozi, lafizik, bann simi, bann zafer koumsa, parski, e sa, lasians, ki ena interesan li, li permet ou reflesi rasionelman. Ena seki nou apel la metod siantifik, hein, scientific method, ki extrememan inportan pou ed enn dimoun pou li konport limem kouma bizin. E olie ki met lanfaz lor sians, zot pe met lanfaz lor bann, pou de rezon politik, biensir. Pou de rezon politik, zot pe met lanfaz lor bann zafer ki mwa, petet lezot kapav pans diferaman, me mwa, mo krwar, avek sa de langaz la, nou met lanfaz, angle e franse, nou met lanfaz lor la, sa sifi, les zanfan met zot lenerzi dan lezot zafer ki bien pli interesan, y compris bann extracurricular activities, lots of them. E se atraver bann extracurricular activities ki sa devlopman olistik la, ki le dokter pe koze, se la, atraver sa ki nou pou gagn sa devlopman olistik. Ou dakor, Pierre? Mwa, devlopman olistik, multi-intelligence. Antierman dakor, antierman dakor. Dayer, enn zafer ki nou bizin pran an konsiderasion, le devlopman dirab. Kan nou pou koumans edik nou lazenes, popilasion, nou lazenes, sur le devlopman dirab. Le devlopman dirab, li form parti integran dan ledikasion. Si nou pa koumans sa avek nou bann zanfan zordi, be ki nou pou kapav expect? Se pa kan nou ariv HSC, lerla ki nou pou al pans devlopman dirab, le respect de l'environnement, le civisme, ledikasion sitwayenn, tou sa se de ledikasion. Nou pa kapav dir koumsa ki kan pou ariv dan HSC, oubien kan pou al dan liniversite, lerla ki pou al aprann tou sa la. Non, tou sa la bizin form parti integran dan nou sistem ledikasion, petet mem a la pre-primer, hein. Dayer, nou ti deza gagn lokazion koz enn zafer, nou dir koumsa, be kifer nou popilasion konport zot mal lor sime? Eben, ou kone, enn zanfan, seki fami, lexanp ki fami pou montre li, kan fami mars lor sime, se sa ki li pou swiv, hein. Me non, me zordi nou bizin panse ki pou le devlopman de lanfan, be nou bizin enn fason edik zot osi, kouma pou konport zot lor sime, fer zot vinn bann bon sitwayin ki pou, olie ki kre linsekirite lor sime, kan zot vinn enn sofer ou kan zot vinn enn siklis, me omwin zot mem zot averti sur la sécurité qu'il faut avoir pour le reste de la population aussi. Nou kit lekol primer, nou al ver enn paz de pib, apre nou retourne, nou pou al dan segonder. Mersi. 3, 2, 1. Nou ti fek dan lekol primer, mintnan nou rant dan segonder, la kot Malerezman, bann garson e bann tifi nepli viv ansam mintnan. Sakenn dan so lekol, sakenn, ena bann boukou, boukou zafer. Ti pe koz laviolans, la ena bann ka, Dokter Benoît, dan Port-Louis, dan bann kartie so de Port-Louis, ena pe koupe, pe bate, zanfan pe bate. Ki arive dan segonder la? Setadir, kouma dir, tou sa disiplinn ki ti ena dan primer la, ti ena enn sel profeser depi gramatin ziska tanto, kouma sanz profeser, ena bann, apel sa bann peryod, bann study times. Apre, enn sel kou, bann zanfan, kouma zot sorti lor lari, zot exploze. Kifer sa, dokter? Be, zisteman, enn dan bann koz, se parski inn aret zot dan siziem la, e lerla le group so kas. La ou gagn bann meyer ki, de trwa ki dan sak klas, inn al dan Kolez Royal Curepipe, et cetera. Li pou inpe parey dan le nouvo 9 year schooling, parski li pa pou dan tout lekol, lezekol de Moris, kouma ou pa kapav sot sertenn limit zeografik, me ou pou bann zanfan, par exanp, ou pran dan zone 4, dan zone 3 ki dan lesid, enn zanfan Chemin Grenier, li kapav vinn sou Missionaire dan Rose Belle, me li konsidere kouma enn star school, e ou pou ena de trwa dan so klas, li pou trouv zis sa de trwa la, me la gros mazorite, inn fane, inn al partou. Kouma li ete aster la? Pi, kouma mo dir ou taler la, ena bann problem ormonal ariv dan bann zanfan zis dan sa laz la. Dakor? E kikfwa nou pa pou rann nou kont, antan ki medsin, mo konpran sa mie, sirman. Se ki, parfwa, ena bann kriz ormonal dan enn zanfan. Ou kapav pe krwar li pe reazir diferaman pou tel, tel rezon, me si ou ti konpran so problem, li ti pou diferan. Me si ou kas sa, ou anpes sa bann zanfan la viv ansam. Pandan 3 an, kan ou les zot al ansam, dan le 9 year schooling, li koumsa. Pa dan se 9 year schooling la, parski la, inn refer mem sistem. Selman limite dan enn zone zeografik. Me si ou ti les zot al ansam, savedir li fini so siziem, li al dan setiem ansam, li al dan witiem ansam, li al dan neviem ansam, be li fini ariv, so piberte inn pratikman termine. Li ariv dan Form 4, so nivo la. Donk, enn dan bann rezon fondamantal, prinsipal, mo trouve se sa riptir ki inn fer dan bann zanfan la, e ki ti deza existe, e ki pe kontigne mintenir. E aster, ou pe krwar, ou pe met lord dan, pe donn boukou extracurriculaire, me akademik la pe vinn pli, lakoz sa lexamen CPE konpetitif, e so lekivalan la, PSAC, kouma nou dir, savedir bann dimoun pe lager pou leson, et cetera. Donk, sa zanfan la inn mal prepare dan primer, otomatikman, segonder, ou pe resevwar linpak de sa move preparasion la, parski zanfan la, li pa parey koumsa. Paran pe dir, "Ou aprann, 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 bizin konpoze, bizin pase." Me, ok, nou bann paran, nou touletrwa, nou ariv nivo omwin granper, petet pa Oufkir. Mwa, wi, wi, nou ariv omwin granper. Pa lwin. E si dan Rethink Mauritius, pe panse pou explik bann paran, prepar zot a bann ormonn ki bann zanfan pe gagne, parski zot pe vinn extrememan violan, parski zot trouv dan fim, zot trouv papa pe fer parey, zot trouv zot kouzin pe bate, zot trouv dan, laviolans, li partou. Ledikasion, kouma Fazal, kouma P. J. Venkatasamy, kouma mo bann kamarad abitie dir koumsa, ledikasion pa zis dan lekol. Ledikasion, li ziska ou ne, ziska ou mor. Dakor? E kouma nou pei, nou bizin fer lanaliz, kouma nou pei inn ariv a se nivo la. Zordi, nou ena enn nivo de violans extraordiner o nivo de zekol, e ki se reperkit dan lasosiete, dan lari, e ki se reperkit dan bann koup, ainsi que dan bann fami, hein. Attention, il y a matricide, patricide, il y a toutes les cides qui existent, on les a chez nous, hein. E mo bien soke defwa kan mo trouv sa bann zafer la. Donk, kouma nou kapav fer? Ou kone parfwa, enn zanfan osi kapav amenn enn mesaz lakaz. Dakor? Ou aprann enn zanfan enn kiksoz dan lekol, par exanp, kan nou dir koumsa, pa bizin zet boutey, pa bizin zet salte dan lari, tousala. E ziska zordi, mo ankor trouv dimoun pe roule dan loto, li bwar so boutey gazez, be, kouma li fini, li pran li, parski kanal lot kote, li pran li, li zet li lot kote. Dakor? Me ledikasion, li a tout az. E Fazal, kan zanfan ena sa laz 13 an, nou ti bann teenager, se pa ankor enn moman osi inportan ki sa laz 3 an, 8 an la, Ah wi. e ki bann psikolog dir. Se enn moman krisial osi dan lavi d'enn individi. E parski la, li pe pas par bann staz kot li an ger kont limem, li an ger kont lasosiete, li pe esey retrouv li, so, ena bann soz ki pe devlope, so, lafason, ena enn zafer ki apel le lobe préfrontal, kot bann zenn sa laz la, zot pa realize ki reperkision zot aksion. Se poukwa zot fer bann zafer san realize. Me sa pou devlope apre. Alor, tou sa, bann profeser bizin pran an konsiderasion. Parski nou pa kapav kondann enn zenn, dir li, to enn ditor, to enn, ou konpran? Alor, tou sa, se tre inportan. E autre chose ki tre inportan, ke se swa lekol primer, ke se swa segonder, fodre ki ou kone kouma pou elev lestim de swa d'enn anfan. E se sa le gro problem a Moris, e a lekol, e dan lafami. Enn zanfan lekol, nou dir li, "Twa, to pa kapav fer sa, twa." A la mezon, nou dir li, "To enn bef. To pa'nn fer pou aprann." Qu'est-ce qu'on fait là? Nou pe bes so estim de swa. E kan enn anfan so estim de swa bese telman ba, ariv enn moman, li dir, "Non, me mwa, mo pa'nn fer pou sa, I give up, aster mo koumans fer dezord." Li koumans kas isi, kas laba. Lerla zot dir li, li move. Me li pa move, se so lanvironnman ki'nn fer li koumsa. E sirtou kan li adolesan, o nivo de ladolesans, sa ariv ankor plis. Alor, kouma pou manage enn zanfan o nivo ladolesans pou li pa al dan sa direksion? Se la kot nou bizin bann profeser bien forme, bann profeser ki fer zot travay avek lamour. Pa vinn la zis pou gagn larzan, apre sa, nek ferme, al lakaz. Se bann profeser. Epi, enn lot soz ki nou fek dir la, formasion de paran. Mo'nn lite kan mo ti MIE pou dir bizin introdwir ledikasion de paran. Li fasil sa. Lekol ferme apartir 2h30, 3h. Servi sa infrastriktir la, fer bann paran vini, amenn zot. Mwa, mo kapav volonter pou al dan lekol pou al fer sa. Al edik bann paran kouma zot bizin handle, parski enn paran, krwar mwa, zot fer exakteman lekontrer ki zot pou bizin fer. E zot, zot krwar zot pe fer bien. Me zot fer exakteman lekontrer ki ti bizin fer pou zot zanfan reisi. Ok, ou ti anvi dir kiksoz taler la? Wi, se enn zafer tre, tre inportan ki Fazal inn dir e ki osi Dokter Banwari inn souligne, se ki, ariv enn sertenn laz, enn zanfan, kone, li a la resers d'une identité, li a la resers de son identité. E sirtou, sirtou, seki li a la resers, se son apartenans. Donk, kot li pou al retrouv li, si, kouma dir, li mal gide? Li pou al retrouv li avek bann ki, zordi, pe droge ou ki pe kap lekol, ou whatever. Donk sa, li tre, tre inportan. Me pou sa, ki nou kapav fer? Ena zis ledikasion nasional ki kapav ankadre sa zanfan la dan sa period la, pou kapav donn li le semin e loriantasion neseser pou li al ver enn reel sikse. Dokter Bernard, ena sa bann stil profeser la, se sa, mo krwar se crux of the matter la. Kan zanfan la inn rant dan segonder, avek so bann ti kriz ormonal, piberte, et cetera, ena kriz adolesans ki pe atann li devan, li a la resers de limem la. Mo panse a se moman la, le rol du prof est fondamental, primordial. Me sa prof la, li bizin konpran so responsabilite ek so devwar. Malerezman, mo panse, mo pa le fer bles personn, me ou gagn profeser, li rantre ek enn semiz ek so pantalon, rant dan klas, bann zanfan osi inn abiy parey kouma li, li pena okenn, lontan, li ti pe met omwin enn kravat, dakor? Ki zanfan la, li trouv enn ti diferans kanmem. Si pou trouv li tro kouma kamarad, kamarad, e zot bann zenn, enn prof a laz de 24 an, 25 an, fini prof de segonder, li fini fer so diplom, li vini. Donk, li bizin enn model. Le professeur doit être un modèle dan tou seki li fer. E mwa, mo ti pe dir tou bann profeser kan mo ti laba, mo ti pe dir ki, imazinn bien, zanfan, li petet pa ekout seki ou pou dir, me li pou fer seki ou fer. Li swiv ou, li. Li get ou. Si enn profeser fimer, dan larekreasion, li pe tir so sigaret, li pe fime. So bann zelev ki dan klas avek ki li fek fer klas, be zot trouv sa, zot koumans devlop sa, e mwa osi, mo anvi fer kouma mo profeser. Donk, le rol du professeur, li fondamental. E sa, petet, E sa amenn nou zisteman lor formasion bann profeser. E dan tou sistem formasion, ena trwa dimansion. Dimansion lakonesans, de, par exanp, psikolozi de lanfan, la filozofi de ledikasion, sa se konesans ki gagn dan liv, gagn lor papie ou gagn lor internet. Deziem, se sanzman datitid. Savedir le savoir-être. Profeser la, si li gagn boukou konesans, me so latitid res parey, li pa pou servi nanye. Trwaziem, se lakonpetans. Kouma li pou ansegne an klas. Dan zot formasion, 80 ou 90% denerzi al dan zot konesans. Mwa, mo fer MIE, mo kone, dayer, mo lager kont sa, me li pa marse. E mwa, mo panse, azordi, konesans ou gagn li lor bout ou ledwa, lor internet, partou. Ou pa bizin donn profeser sa kantite konesans. Savedir, si profeser la so latitid pozitif, li anvi progrese, li anvi fer kiksoz de bien, li patriot, limem li pou al rod sa konesans, pa bizin donn li. Alor, seki nou bizin fer dan nou bann formasion, se gete kouma pou sanz zot latitid, fer zot vinn bann patriot, bann dimoun ki la dispoze pou travay pou le fitir di pei, pou le prosenn zenerasion. Me malerezman, sa pena, kouma zot vini, zot dir, kouma nou pou gagn kas avek leson partikilier, komie zanfan pou pran leson avek mwa, kot pou met zot, et cetera. Sa vinn enn biznes? Biznes. Biznes. Voilà. Alor, ou'nn servi le mo apropriye, inn vinn biznes de ledikasion. Ou dakor? Wi, me 100 %, e pli nou ogmante la. Ah, nou ogmante, nou la. Pli nou ogmante, mo pe dir, wi, enn manm de... Zisteman, donn enn lide, enn paran la, li pe rod profeser so zanfan pou al fer lexame an de parti ou an trwa parti. Konbien larzan bizin mete ankor? Me sa depann pou sak zanfan, ki klas li pe fer. Wi. Me pou enn zanfan ki dan Form 4, Form 5, ena 3, 4 mil roupi, fasil tou le mwa. Fasil. Li varie ant 2000 ek 5000 roupi. Donk, si nou gard ki ledikasion segonder gratwit, li pa osi gratwit. Li pa, bien sir. Ah, wi. Zisteman. Osi gratwit. Li pa vreman gratwit. Enn zoli kestion. Enn zoli kestion. Nou koz ledikasion gratwit. 16 miliar depanse. Dakor? Nou ena 350 000 fami a Moris. Diviz sa 16 miliar la par 350 000 fami. Ou gagn 48 000 roupi par an, ki fer ou 4000 roupi par mwa. An mwayenn, hein, parski ena dimoun pou pey plis, ena ki pou pey mwin. Seki pe arive la, sak fami pe kontribie 4000 roupi an mwayenn pou fer sa ledikasion la roule. Alor, kot ledikasion gratwit? Ladan, ena fami, sirtou lafami mwayenn, zot bizin pey boukou plis parski zot bizin kouver bann fami ki pli pov. Alor, sa enn fami ki pe avoy so zanfan lekol, sirtou si li avoy so zanfan lekol prive, li bizin pey sa, 4000 roupi. Answit, li bizin pey lekol prive laba. Enn zanfan ki pe donn leson, li bizin pey 4000 roupi pou ledikasion gratwit, e answit li bizin pey pou leson prive. Be, ena kiksoz ki pa bon la. Le sistem est malade, le sistem, ena kiksoz ki pe tourn, pa pe tourn ron par la. Wi, mo pa kone si Dokter Banmari dakor avek mwa. Non, 100 % dakor, ena enn gro mal. Dayer, kifer nou bizin depans 16 miliar roupi dan ledikasion e ki bann paran bizin redepans ankor 2, 3 mil roupi par anfan oubien pou de zanfan siplemanter pou so ledikasion? Parski a lafin, ena enn grad, lorea? Non, se pa sa. Les mwa, mo dir ou li, ce n'est pas ça. Parski sa ledikasion piblik la, li nepli valab. Wi, les mwa donn enn exanp, enn soz ki nou veki, ki mo fer. Ou kone, nou ti met, letan mo ti tir leson prive an katriem, e mo panse, pou bann profeser, zot ena enn mank a gagne, parski zot ti pe donn leson an katriem. Mwa, se zanti, mo dir, me kanmem, anou gete ki nou pou kapav fer. E bann zanfan, mo fer de, trwa soz anmemtan. Enn mem mezir ki ena trwa, kat retonbe pozitiv. Mo dir, anou met enn enhancement program, parski pe mank, pou devlopman olistik, pe mank bann extracurricular activities dan lezekol. Mo pe koz primer ankor la, hein, me nou kapav reperkit lor segonder. Me mo dir, anou introdwir. Alor ki ou pou introdwir? Art, kiltir, bann danse, sanson, spor, et cetera. Be ou bizin bann dimoun ki forme pou sa. Dakor? E selman, mo dir, be les enn parti akademik deroule, zis pou mo kapav reanbos sa bann paran, bann profeser ki pe gagn sa mank a gagne la. Selman Leta ki vinn peye, nou ti pe pey zot sa, hein? 3000 roupi par mwa pou sa bann profeser la, pou fer sa bann extracurriculaire e akademik. Nou ti met enn tier, de tier. Me la, inn disparet, inn tir sa kareman. Bon, se laviktwar de zinion, de sindika. Si ou pa reziste, kouma enn sef, ou pa reziste, ou. Be la, seki arive. Me mo ti met pey bann profeser. Lanfan ti pe res lekol ziska 5 er de lapremidi. Dakor? Pou fer extracurriculaire, ou bizin letan sa. Me deza lakademik, li blok tou sa, 9 er ziska 3 er la, 3 er, 3 er edmi. Me kouma zanfan la, ou bizin met lezer siplemanter, selman pou fer zanfan reste, ou bizin get enn pe kouma li pou manze, ou apre lezer de klas 3 er la, ou bizin gete ki bann profeser, ki bann spor pou fer, ki bann aktivite, pou rann li ge a lekol. Mo ti pe dir ki zanfan bizin kontan, telman kontan ki letan li al lakaz mem dan 5 er, li bizin dir, "Me kan demin pou vini, pou retourn lekol?" Li prese pou retourn lekol. Wi. Be, ala inn tir sa konpletman. E la, aster ou kapav reintrodwir. Pa ti fasil pou introdwir. E prolonz lezer de klas. 3 er edmi vinn 5 er, trwa fwa lasemenn. Dakor? Met tou sa bann extracurriculaire, enn tipe fer bann konpetision nasional, tou lekol partisipe, lafin lane pe fer enn bel show pou montre partou, partou. Nou inn introdir le slam, kouma ou kone. E nou bann zanfan inn al gagn pri deor. Dakor? Parski zot ti pe fer telman bien. Me letan ou tir sa, me tou inn tom delo. Me mo pe dir, kouma li pe dir, li vre, ou bizin. Enn tou peti kestion, ledikasion sexiel, ledikasion sivik, se dan segonder ki bizin fer sa? Non, ben, se pa. Dayer, li existe deza an fin de primer, hein. Wi. Nou bizin pa dir ki non. Bizin evolie li pou montre bann garson pou respekte bann tifi. Wi. Me mwa, mo ena lot lide lor la, hein. Ale. Mwa, mo panse li bizin enn tou. Seki nou apel ledikasion a la sitwayennte. Ledikasion sitwayenn. Alor ladan, ou ena ledikasion sexiel, ou ena ledikasion routier, ou ena ledikasion lanvironnman, enn pake zafer ki ou met li ladan, me ledikasion a la sitwayennte pou montre enn sitwayin kouma li bizin viv dan lasosiete. Ou fer, kan bann zanfan fini fer lexame siziem, ena de lane. Wi. Bann seki reisi, zot pe fer zot curriculum, zot pe monte, zot, ena bann zanfan ki fail, ena avoy zot dan bann zafer IVTP, MITD. Se la bonn soz sa, parski sa 20 poursan la, mwa, mo ena linpresion, mwa, zot pou res toultan deryer. Non, li pa koumsa la. Wi, li sanze la. Li sanze. La, li sanze la. Li sanze. Me selman, ena enn zafer ki bien inportan, kan enn zanfan ariv o siziem, savedir, pe inport so nivo akademik, tousa, pe inport, se loriantasion. Savedir, nou bizin kapav desele enn zanfan ki anvi devini dan le fitir. E sa, nou pa pou atann kan li pou gagn 15 an ki nou pou desel sa. Nou bizin kapav fini koumans interoz nou, interoz li, mem se paran defwa, hein, parski dan loriantasion, bizin, le paran osi dwav partisipe dan loriantasion, parski enn paran ki anvi kone, li anvi fer so zanfan vinn dokter, par exanp. Piti la, li pa anvi vinn dokter, li. Dakor? Donk, nou bizin ena seki apel loriantasion la, enn konseye an oriantasion, li bizin an permanans dan lekol sa. Kifer zisteman, kan ariv dan grad 9 mintnan, aster pou al deside si pou al fer laliny art, pou fer laliny komers, pou fer laliny sa. Me eski, lakestion pli inportan, eski nou bizin touzour res avek sou lanpriz de Cambridge? Parski se Cambridge ki pe obliz nou fer nou bann zanfan fer swa komers, ekonomik, swa travel and tourism, swa, parski pa kapav fer bann konbinezon pou ki zot kapav gagn enn karyer apre. Si ou permet mwa, avan nou reponn sa, mo panse li ti, wi, fer, li lev enn zoli pwin la. Relev le pwin. Enn pwin inportan, se ki bann zanfan, letan zot rant dan Form 1, la, se li vinn Grade 7, zot pena okenn ankadreman kot, ki zot pou fer kan zot sorti. Wi. Konpran? Li inportan, me ti ena enn kiksoz ki mo ti introdwir, career guidance dan lekol segonder. Wi. E mo ti met dan HRDC, ki ena enn rol inportan lor, kouma dir, lasorti apre lekol segonder, formasion, et cetera, rant ladan, Human Resource Development Council. Nou ti met, ou kone zot, zot ena laposibilite pou etidie Lil Moris dozordwi, de demin, mem de lapre-demin. E dan le kad internasional, kouma lemond pe evolie, kouma Moris pe evolie, kouma sa nou pe koz Land Oceanic Industry, Sustainable Development, kan nou dir, li bann soz, bann pilie for sa. Me sa bann la, zot swiv, epi zot fer bann surveys, e zot kapav dir ou, pa avek presizion, me omwin zot donn enn gran orientasyon, enn apersi, kot bann job pou ouver, dan lekel direksion bizin ale. Dan lefitir. Me si, e sa, li vinn kan zanfan la inn kit so HSC sa, ki li pou al dan sa domenn la. Me la, li ankor dan Form 1, me kouma li pou kone li? Alor, bizin ena enn lien ant HRDC ek laparti segonder de lekol. Bon, mo pa kone si pa bann profeser kapav fer sa zot mem. Nou ti met enn selil, kouma dir, nou spesializ detrwa dimoun dan lekol segonder la, pou li okip zanfan, mo ti dir, ouver zot laport, ninport ki zanfan dan Form 1 kapav vinn tap zot laport, dir koumsa, be, mo anvi kone, mo anvi, mo interese fer, sipa pilot, fer tel zafer. Les li aprann sertenn kiksoz, mo trouv bann zanfan sanz loriantasion, hein. Wi. Letan zot gagn informasion, me li inportan sa. E sa dimoun la, si li pa kapav reponn tou kestion, be HRDC kapav vinn ed li isi. Nou ti met sa pon la osi. E si sa fonksione, omwin li pou rezoud an parti sa problem ki vinn. Wi, fer sa. Wi, Dokter Banwari ena antierman rezon, me enn zafer osi ki manke dan nou sistem, se laresers. Dan ninport ki sistem edikatif o mond, Tou bann desizion zot pran, li baze lor rezilta bann resers. Lontan nou ti ena le Curriculum Development and Research Center, NCCRD, mo pa kone exakteman, mo pa pe gagn li. Me la, dan ninport ki sistem edikatif, bizin ena enn unit ki pe fer resers. Par exanp, pou kone kouma pou oriant bann zanfan, bizin enn seksion resers ki pe kone dan 10 an disi, ki bann job ki nou pou bizin plis. Zisteman. Alor, lerla pa kanaliz. Me malerezman, nou pena sa resers la fer defo Moris. Isi, nou fer tou sanzman lor intwision, nou inpresion. Or, li pa posib, bizin ena bann resers bien organize. Deziem zafer, sa lien ant ledikasion e lemond di travay, absoliman esansiel. Pena. Azordi, kouma dir, kan bann zanfan lekol get bann dimoun travay, sa enn lot mond sa. Lekol enn lot mond. Se pa vre. Lekol bizin osi kapav integre avek le travay. Dan lanvironnman lekol, bann zelev ti bizin kapav al vizit enn fermie, vizit enn sarpantie, vizit, parski li tre inportan. E se la ki lanfan pou gagn enn lide ki li pou anvi fer dan lefitir. Alor, tou sa li lie, me li pa organize, malerezman. Mo ena enn bon lexanp pou seki Fazal pe dir la, mo ena enn tre, tre bon lexanp. Si dime nou ena enn nouvo Premie Minis, li kapav introdwir sa, fer nou bann zanfan al vizit Lasanble Nasional. Zot vini, hein, zot vini parfwa. Wi. Ale, pa sifizaman bien, ale, fer zot fer sa lexersis a Lasanble Nasional la. Kone ki Nou kit lemond politik, ale bann politisien. Pa kontan sa, wi. Non, nou pa melanz bann serviet, parski Non, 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 se ledikasion, hein. Ledikasion, se pa lapolitik, se zisteman. Mo dir, nou introdwir le HSC profesionel. Mo krwar premie batch pe sorti la, ena enn santenn. Me li pa ase, biensir. Nou introdwir sa avek sa bit la mem, se ki zot fer HSC, me enn parti zot letid fer dan lantrepriz. Wi. E kestioner prepare par Cambridge, e kestion prepare par Cambridge, e korize par Cambridge. Hein? Kifer nou bizin res Non, nou bizin enn institision internasional. Sa, nou kapav vinn enn lot deba si nou bizin Cambridge. Mo poz lakestion parski, si ou le, nou, anfin, si, wi, se Cambridge ki deside ki liv ou pou pran, ki zafer ou pou aprann, e si ankor nou pou gagn 50 an lindepandans an 2018, e si nou bizin ankor, Mo ti konekte avek le profeser Finet ki ti responsab de la, li osi li pans kouma mwa ki SC, HSC de Cambridge, inn inpe depase. Nou ena bann lezot formil ki nou ti kapav bouze ver sa bann lezot formil la. Me si nou pa pou al dan le detay, nou pa pou gagn letan pou al dan le detay la. Me sa bann lezot formil la, li pli interesan dan le sans, li met pli danfaz lor le savoir-être et le savoir-faire plito ke inikman le savoir. Tandis ki Cambridge, inn res kwinse lor la, li. Ti ena enn kestion lepok, Dokter Bernard, ti pe koz international baccalauréat. Wi, se sa. Li al dan mem fason de panse la. Voilà. Me dan se strategic plan 2008-2020 la, seki Fazal pe dir la, li ladan. Savedir LGSC, CGSC, bann lexamen ki an Angleter mem pe fer, me ki pa lexamen tradisionel de Cambridge School Certificate, HSC. HSC, si, mo krwar, zis Moris ena se sistem Lauréat, ek sa, Eski sistem Lauréat? Me sa ti bizin fini tire depi, nou ti pe al dan sa direksion la, hein. Me mo linpresion ou inn azoute, ou. Non, non, non. Inn azoute lor bann baz, nou inn azoute, wi, wi, dakor. Les mo explik ou kifer nou azout HSC Pro. Dakor, nou azout kiksoz ki, dan lakonzonktir, kapav deza demar enn sanzman, parski li demann nou finansman osi, sa, bann paran bizin peye. Kan ou fer pou, ou met bakalorea international, li pa parey kouma 10 000 roupi ki ou pey HSC la, li vinn trwa, kat fwa pli ser. Donk, eski tou sa bann soz la, li pran ou letan. Alor, an atandan, qu'est-ce qu'on peut faire? Me nou ti dir ki bizin revwar le sistem, bizin sanz li. Lerla Cambridge inn tann sa bann sanzman. Mwa, mo kapav dir sa, bann kamarad kapav pa pou kone. Zot vinn zwenn mwa personelman lor la. Zot dir koumsa, be kifer ou pe koz international baccalauréat? Mo krwar se Kanada, sa sistem la, laba ki so, Singapour osi. Wi, so lorizinn. Li dir mwa, be kifer ou pe fer sa? Les, noumem nou pe reflesi an Angleter, nou pa pe dakor ek enn pake sistem ki noumem nou pe fer, nou pe revwar e nou pe introdwir dan nou sistem de Cambridge sa prinsip ek filozofi de International Baccalaureate. Lerla nou dir, bon, be si ou pe travay lor la, nou gete. e li pou kout nou boukou pli bon marse, parski nou deza pe travay ek Cambridge. Donk, lerla, nou ti pou sanz le sistem san ki nou ena boukou de depans a fer. E malerezman, ou kone, letan pase, fini mem pa la zordi. E ti fer travay lor la, ti mem. Parski nou bizin touzour bann lorea lafin lane, nou ena bann fet petar, pa dakor ditou, pa dakor ditou avek le sistem de lorea, parski se enn sistem ki fer tou nou bann bon eleman kit le pei, ale e pa revinn. Zisteman. Kouma ou kapav investi dan ledikasion enn Morisien, depi ki li ti pti, ou met de milie, de santenn de milie de roupi, answit, letan li fer so HSC, enn de meyer brain ki ena dan le pei, olie ki li vini pou vinn ed devlop le pei, li al ed. Alor, kan pou rekolte dividann, se Langleter, se Lafrans, se Lostrali ki pe rekolte dividann nou investisman dan ledikasion isi. Li pa korek. Alor, pou bien trouv enn sistem, de tout fason, le sistem de lorea, limem, li fos le jeu edikatif. Kifer, sa bann zanfan ki sorti lorea la, mem pa bizin, kouma dir, e bien souvan, sa bann ki pe sorti lorea la, se pa lekol la ki fer zot sorti lorea. Se leson partikalie, zot profeser. Donk, enn serk visie. Nek dir zot pa pran leson. Dir zot pa pran leson, nou gete pa zot. Alor, li pe fos tou le sistem. E zot tou pe galoup deryer sa. Seki fer ki ledikasion akademik pe vinn, kouma dir, enn zafer extraordiner. Or, nou bizin bouze de ledikasion akademik, nou al inpe ver lezot sfer de ledikasion. Oufrir, nou terminn, nou klor inpe sa segonder la, avan nou pas lor tersier. Ena lot opsion ki lorea, zot pe panse dan Rethink Mauritius? Kouma nou kapav rethink inpe sa zistwar lorea? Setadir enn ed a letid, setadir bann meyer zanfan, zot gagn enn package pou zot al liniversite. Bon, de tout fason, kouma bann dir sa, sa sistem lorea la, li, se lafwit de servo. Dakor? Kouma nou pou trouv bann solision pou nepli ena sa lafwit de servo la? Me nou bizin kapav met tou nou bann zanfan lor mem, kouma nou dir, lor mem lalign. Kone, sa konpetision la ki fer sa sorti. Me nou oblize reflesi a enn lot zafer. Le International Baccalauréat, mo panse, li enn solision. Kifer? Parski dan lemond antie, nou kapav al dan lemond antie avek enn bakalorea, li valab. Dakor? Bon, nou biento rant dan le tersier la, anfin, nou rant dan tersier, ledikasion tersier. Mo demann enn zafer, eski enn zanfan ki sorti dan nou sistem ledikasion tersier, li ena mem valer ki enn zanfan ki dan lot pei? Eski nivo la parey? Nou pou reponn sa kestion la apre enn paz de pib. Avan ki nou al liniversite, ou ti anvi reazir? Wi, wi, petet lor sa sistem lorea. Mo toutafe dakor ki li kre boukou, boukou de problem, e enn problem visie, mo kapav dir. E ki nou pe fer? Nou pe donn bann meyer ki sorti premie, segon. Me ou kone sa zanfan ki sorti zis apre segon la, trwaziem la, li pa gagn lorea li. Me si ou al gete, si lexamen la ti fer de trwa semenn apre, kikfwa trwaziem la ti pou sorti premie. Me li ti pou gagn lorea la. La premie la pa ti pou gagn, oubien deziem la pa ti pou gagn. Donk, li vinn touzour lor la, ena zanfan inn rant avek enn migrenn dan lasal lexamen, e sa zour ki inn fer lexamen la, li pa'nn kapav montre so valer, kouma li ti ete. Me li enn problem inzis. Me mo panse, bizin scrap li, lefet ki li lao koumsa, kouma mo dir ou taler la, tou zanfan depi dan pre-primer la mem, paran, pa zanfan la, me paran la pe oriant li, li krwar ki so zanfan pou kapav ariv ziska sa nivo la, li pou lager, li pou gagn tre bon rezilta, li kapav gagn lorea. Mo'nn fer enn letid, mwa, avek bann lorea ki dan le 25, 20 dernie lane. Nou ena apepre 30, li fer 600. Mo'nn al rod sa bann lorea la, kot zot ete. Kot zot ete? Li'nn dir taler la ki li pa posib Ou pran bann best brain e zot al deor e zot pa retourne. Me ena pa al deor tousel, li al lao, li pa retourn ditou. Mo'nn trouv sis zanfan ki'nn swiside. Mo pe dir bien swiside, pa mor par maladi. Ou kone ki savedir sa? Lorea, best brains, e ki ou pa'nn kapav servi so lebra, so lespri, so servo, me li inpansab. Mo ti panse, mwa, seki bizin fer, ena bann zanfan ki mank mwayin, dakor? Ki letan zot pa zot, zot bizin ena sertin nivo, zot gagn bon rezilta pou HSC, zot anvi al fer tersier, zot pa kapav fer. Se nou sistem bizin permet sa, lakoz sa, mo krwar enn bann kamarad ti dir sistem franse. Mwa, mo'nn aprann dan sa sistem la. Le sistem franse, pou mwa, li ideal. Setadir, ou get bann zanfan dapre zot mwayin, zot paran, zot mwayin, e ou ed zot, ou kapav ed zot 100%, me zot gagn labours full. Ou kapav ed zot 75%. Ou dir, sa la, mo donn twa 50%, parski leres mo trouve, ou examinn zot ka sa. Li pli zis e li pli, kouma dir, egaliter, ou donn tou bann zanfan mwayin pou zot kapav fer al pli devan. Exactement. Ti kestion, ena boukou ki dan servis psikiatrik? Parski mwa, mo konn de trwa ka, ena, Bien sûr. Zot servo inn brile apre zot Enn zour, pardon. Oui, allez-y, allez-y. Enn zour, La Une sorti, enn dimoun inn fer 2 zour dan lopital Brown Sequard. Letan mo lir lartik, mem dan lartik la, mem dan sa zournal, so tit dir koumsa. Letan ou lir ladan, li dir ou, li rakont zistwar sa zanfan la, so lavi. Be ou trouve li ti enn lorea. Konpran, letan li pe rakonte, al tel lekol primer, tel lekol segonder, e li gagn lorea. Me pourtan, li pe fer 2 zour dan enn servis de psikiatri. Bon, sa nou kit inpe bann lopital, nou al inpe dan liniversite, nou model iniversiter, li bon aster, konpare a tou seki pe pase, nou ankor touzour, kan get bann zanfan lorea, zot anvi vinn dokter, zot anvi vinn avoka. Apre, zot fer bann size sosiolozi, e mo pa kone mwa. Apre, Anou get le sistem dan son ansam dabor, hein. 10% selman de bann zenn ki rant dan lekol fini dan le tersier. Setadir, si enn zanfan koumanse sa, setadir o bout de kelke zane, 10%. Si ena 100 zanfan ki pou koumanse dan primer, 10 ladan ki pou al dan tersier. E se bann tig aziatik, sif la 30%. Trwa fwa plis. Si ou get nou bann mindev, sa se FMI ki dir sa, hein? Nou get nou bann mindev aster la la. Nou ena 3.5 fwa plis mindev CPE, o nivo CPE, ki dan bann tig aziatik la. Seki vedir nou mindev, so kalifikasion ankor tre, tre ba konpare ek sa bann la. Kouma, e nou pou bizin fer fas a sa bann lekonomi la. Kouma nou lekonomi pou kapav konkirans zot si nou mindev pa forme kouma bizin? Alor, sa se premie pwin. Nou sistem tersier, li pa pe vreman deliver the goods kouma li bizin. Nou bizin antrenn boukou plis dimoun. Sa se enn. Deziem, se sa mismatch ant fason bann la pe antrene ek bann kalite, bann konpetans ki bizin dan travay. Extrememan diferan. Laba pe pran zot dan enn fason, kouma dir, pou al asiz dan biro pou pran plim pou ekrir. E isi, nou pa bizin sa. Isi, nou bizin bann dimoun ki kapav panse par zot mem, ki kapav fer enn proze, ki kapav evalie proze la, ki kapav travay an ekip, ki kapav inove, ki kapav fer resers. Alor, kan zot vinn dan bann boulo, dan bann travay, zot konpletman inkapav e inkonpetan. Zafer la grav. Zafer la grav, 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 grav. Tre, tre grav. Be, ekoute, dabor, li inportan ki nou konn enn tipe osi bann sif, hein. Kot nou plas nou, kot liniversite plas li zordi, o nivo mondial oubien o nivo Nou dan Lafrik. Top 100. Wi, nou dan top 100, wi. Nou dan top 100, me selman nou pa dan top 50. Malerezman, nou pa dan top 50. Non, nou pe dir an Afrik, la, hein. Wi, an Afrik, hein, pa o nivo mondial. O nivo mondial, mo krwar nou 2564 ou kelke soz koumsa. Sa osi, se enn ranking, web ranking, sa, se prezans, donk prezans lor web, sa. Dakor, nou 2564. Zordi, dan Lafrik, dan le top 200, Moris trouv li a la 62e plas. Si ou le gagn enn ti lide, kisannla ki premie, kisannla ki enn tipe avan nou, mo kapav dir ou, se University of Cape Town ki premie, dakor? Liniversite de Nairobi, li witiem. Liniversite de La Réunion, li 23e. Dar es Salaam, 28e. Zimbabwe, 48e. Nou, Moris, nou 62e. Donk, sa donn nou... Wi, parski Liniversite Moris, sa, Wi, toutafe, UoM, wi. Donk, sa donn nou enn ti apersi. Dan Lafrik, Lafrik, kot nou pozisionn nou? Me eski labondans de tou sa bann liniversite ki vini, ena boukou liniversite ki instal zot a Moris, eski sa permet bann zanfan gagn bann meyer zetid adapte a seki nou lekonomi bizin? Parski kan mo get inpe bann call center, pe pa gagn dimoun. Bann dimoun kalifie, nou bizin pe rod bann IT manager, bann administrater, so pe rod bann kontab kalifie mem. Kone, enn iniversite etranzer, kan li vini, li pa konn nou pei. Li pa konn le kontex, li pa konn ou bezwin. Li, li vini, li pou nek so mem curriculum ki li fer dan so liniversite laba, li pou rod vinn met sa isi. E or, nou, nou bizin isi kapav deside dan ki domenn nou bizin train, ki kalite training nou bizin, ki kalite pedagozi nou bizin, ki kalite evaliasion nou bizin, pou ki li vinn relevant to our situation. Ou konpran? Me malerezman, pa fer tousala. E enn zafer pozitif ki inn arive resaman, se ki nou pe gagn bann liniversite de kalite mintnan. Dan lepase la, nou ti gagn vreman enn gro problem avek bann liniversite bidon ki ti pe vini, ki ti pe fer enn fraka terib. Me la, nou pe gagn kanmem, nou kanmem ena apepre 50 institision tersier, 55 institision tersier prive ki etabli. Pa tou, me boukou ladan, se bann institision de tre bonn kalite. E sa, li pou interesan parski li pou relev sa nivo de ledikasion tersier la. An mem tan, li pou atir plis detidian etranze. E kan nou pou ena plis etidian etranze, se etidian morisien ki pou gagne par sa interaksion ki pou ena la, mo krwar li tre inportan. Pa selman etidian, me Lil Moris mem, li gagne. Absoliman. Parski bann etidian, nou, konbien nou mem dan lezot pei, nou trouve kouma li ete. Nou anvi fer li vinn enn veritab education, education hub, wi. Pou nou fer sa, nou ena boukou travay pou nou fer. Absoliman. Me li vre ki nou fer boukou progre, parski aster nou ena bann bonn, bann liniversite de kalite ki pe vini. Me mo ti bizin dir, mo ti voule dir osi ki dan laspe tersier, ou kone pa ki zanfan, zot fini HSC, zot rantre. Anfin, mwa, mo aprann sa avek seki mo tande, bann exper de liniversite. Zot dir ou angle, zot pa pe kapav metrize. Zot pa kapav metrize, zot pa kapav dibout fer enn koz. Exactement. Dakor? Donk, ena enn mank, wi. Ena enn mankman terib, mo krwar, sa kapav dir sa pli. Absoliman. Donk, nou ena enn pake travay ki nou ena pou fer ankor, kot, pou nou fer nou liniversite avanse. E ena sa, epi ena osi lefet ki, par exanp, nou fer bann liniversite etranzer vini. Ena bann liniversite medikal, ena de pe existe a Moris. E selman, kan ou pe fer medsin la, e kan ou pena zis teori ladan, ou ena pratik. Me nou bann lopital, pa bann liniversite, CHU, pa lwin. Zot pa bann lopital iniversiter. Iniversiter de formasion. Epi bann zanfan la, bann pe get gete, get gete, e pena okenn sa. Donk, sa bann mankman ki nou pou bizin korize, ena bann defo. Me mo bizin dir ki ena bann sign ankourazan osi. Nou pa bizin dekouraz bann dimoun, okontrer, nou bizin pran labal o bon, nou bizin sey gete ki manier nou kapav amelior li lor baz sa bann mankman ki nou pe trouve la. Wi, se sa. Mo ti kontan zis partaz mo lexperyans, parski mo fer training bann profeser ki fer PGCE, Postgraduate Certificate in Education, tou le lane, de bann batch 200, 300, avek ki mo travay, bann ti batch alafwa, me enn gro, gro group kan mo azout tou. Mo dir ou sa, kan mo donn zot enn assignment pou fer, sa problem mo gagne pou koriz zot langaz. E se bann zelev ki fer zot first degree. Enn inn fer BSc Math, enn inn fer BSc Chemistry, Physics, Biology, enn inn fer lang, zot fer enn BA in English, BA in French, zot vinn swiv zot kour PGCE MIE. Me mo etone kouma zot sorti liniversite avek enn bagaz langazier koumsa. La question se pose. Absolument. La question se pose, Pierre. Oui, bien sûr, la question se pose. Kone langaz, be, kone, li pou anpire, hein, mo panse, hein, si ou panse ki tamil, marathi, kreol pou fer kelke sanzman dan laprantisaz. Pa fer leker tike, la. Non, wi, fer li tike. Exactement. Ou kone zordi, enn zafer ki intrig mwa enormeman. Nou pei, nou gagn 1,5 milion touris, par exanp, hein. Me kifer nou dan lekol pena espagnol, pena alman? Tousala, se bann ingredian inportan. Mem demin, nou pou al fer, nou pou al a linternasional. Me nou bizin ena sertin bagaz de langaz kanmem pou nou ale. Mintnan, osi, enn zafer, mo ti a kontan rebondir enn tigit lor seki Luana ti pe dir. Kone, be, nou, pou nou adapte nou ledikasion, nou bizin enn vizion ekonomik. Be, Nou sistem ledikasion, li kadre lor ki vizion ekonomik? Eski kelkenn, si bann-la ena enn repons, ti pou korek, parski mwa, si ou ena enn vizion ekonomik, mo krwar ki Benoît Henry, ansien minis des Finances, pa dir lor ki, mo enn medsin, mo fer enn ti pikir de rapel. Ah oui. Un diplômé par famille, le concept, pa'nn marse? Non, li pa'nn marse, e de tout fason, li pa ti pou kapav marse. Dakor? Ou fer bann diplome, me selman ou pe fer bann somer an mem tan. Donk, sete enn vizion ki nou ti krwar ladan. Pa mwa telman, me selman mo bizin aksepte ki mo ti dan lekip, nou ti krwar ladan, nou ti pe travay dan sa direksion la. Me selman, ti ena telman dot soz a fer pou ki sa mars. E pa'nn fer tou sa bann lezot kiksoz la. E apre, ou pans enn kiksoz, ou reflesi, me apre 2 an, 3 an, ou nepli la ou. E dosie la tonbe, lezot ki vini, ki ranplas ou, pa neseserman zot ti konpran ki konsep ou pe pran. Mo pa pe oule defann mo koleg, me selman, li ti ena de tre bonn intansion, me pa'nn reysi. Me lesansiel, se pa sa, enn diplom, enn parol, se enn slogan, sa. Seki inportan, se ki tou dimoun ki ne dan sa pei la, li bizin grandi peti a peti, li pas tou so bann etap, li bizin kapav reysi dan sa vi. Ki li vinn enn gradie, ki li enn zanfan ki finn fer enn filier de formasion vokasionel dan lekol, e lekol finn bizin akonpagn li ziska li sorti, li kontign ladan. Enn pake dimoun fer tre, tre bien. Zot ena bann don, mo konn, sistem ki nou ti mete dan le 9 Year School, mo panse li ankor lamem. Enn zanfan kapav mem kit sa filier akademik e al dan enn filier vokasionel. Li pa toultan, hein, li bien posib sa. E linvers osi. E linvers osi, li enn two-way traffic. Voilà. Me parski sa depann so don, so, ki pe devlope. E lamem ki zanfan la, zafer career guidance la, li inportan. Fode ena sa porte. Lerla li kapav amenn li, ke se swa dan enn profesion vokasionel oubien dan lakademik, si li anvi al pli lwin, pou li kapav briye. Fazal, eski kan enn zanfan sorti liniversite, li bizin pran enn kour kouma prepar so CV, kouma al fer enn standing, enn kour de, mo pa kone kouma apel sa, parol mintnan, mo pa kone, public speaking, ah wi, mo gagn mo la, public speaking, kouma pou bizin sa pou li gagn travay? Li ti bizin form parti de so ledikasion zeneral o nivo de liniversite. Mem o nivo segonder e o nivo tersier, li ti bizin form parti, pa ti bizin fer kiksoz extra. Mo ti kontan rebondir lor enn pwin ki soz inn leve, Oufkir inn mansione, se sa model ekonomik la. Ou kone, a Moris, ki nou bizin pou nou devlopman fitir, pou Moris an se moman? Nou bizin plis dotosifizans alimanter. Savedir nou bizin devlop lagrikiltir, lakwakiltir, lapikiltir, lelvaz, nou bizin devlope. Nou bizin exploat pli efikasman nou bann resours marinn, nou lekonomi ble. Nou bizin exploat pli efikasman nou bann resours natirel, kouma nou later, nou delo, divan, lafore, et cetera. Nou bizin akrwat ladaptabilite, lakalite, laprodiktivite de lamindevr. Tou sa nou bizin la. Nou bizin ranfors lantreprenarya, linovasion, laresers. Tou sa nou, mo kapav ale, me mo pou aret la. Alor, tou sa, dir mwa ki kote nou trouv sa dan nou curriculum. Li pa existe. On dirait sa enn zafer ki pa konsern ledikasion. Or, ledikasion ti bizin baze lor la. Parski tou sa, se sa ki pou permet Moris devlop dan lezane 2020, 2030. Ou kone, an 2030, petet, nou pa pou kapav inport diri kouma nou pe inporte la, hein. Nou pa pou inport grin sek kouma nou pe inporte la. Nou pou gagn gro problem dalimantasion. E ki zot pe fer antretan? Zot pe betonn tou bann meyer later agrikol. Bon, sa se enn lot soz. Me omwin ledikasion, li, la, ti bizin deza koumans pran sa an lign de kont. Prepar bann zanfan osi dan sa bann domenn la. Lagrikiltir, il suffit ki ou ena enn ti school garden, zanfan aprann enn tipe prodwir. Parski dan lekol, tou size ki fer, montre li kouma pou konsom plis. Pena okenn size ki montre li kouma pou prodwir. Tandi ki atraver lagrikiltir, ou elvaz, ou kwa ki se swa, la pe montre li kouma pou prodwir apartir soley, apartir later, apartir tou bann resours natirel ki nou ena. E li extrememan inportan. Me sa, zot pou dir sa, non, sa pou labourer sa. Pa tous later, later malprop. Be, sa kalite edikasion la, ena enn gro problem la. Later pa malprop. Later, se later nourisir, nou depann lor la pou nou viv. Si pa ti ena li, nou pa ti pou la. Avek sa bann bonn parol la, Fazal, nou fer enn paz de pib, apre nou rant dan lafors pli interesan ki pou ena dan deba. A toutswit. retour sur le plateau de Rethink Mauritius, aster nou koz Rethink Mauritius. Alor, nou rekoumanse. Very bref, ki nou fer dan preprimer? Nou rethink, nou revwar. Ki bizin fer, Dokter Benoît? Dan preprimer? Dan preprimer. E nou monte ziska nou mont inpe, nou fer tre, tre vit. Nou bizin dan preprimer, mo panse seki inportan, napa les bann zanfan res par deryer. Donk, nou bizin tou enn sistem, li fer la direksion mem, me li fer osi bann stakeholders dan le preprimer, profeser, e lezot osi, hein, parski dan preprimer, ou kone, ena boukou ki pa neseserman profeser ki donn linstriksion zanfan la, me ki okip so lizienn, et cetera, et cetera. Li bizin tou, e zot bizin survey bann zanfan de zour an zour, pa les enn zanfan devlop enn kiksoz ki kapav vinn enn andikap pou li pli lwin. Donk, mo pe pran tou an lign de kont, me esansielman, bizin survey bann zanfan, monitor, get ki bann zanfan ki pe al bien, ki vites zot pe ale, parski ena pli bann ki devlop tre rapid, ena ki devlop tre lan, pou sa bann ki devlop lan la ratrape. Me dan le preprimer, nou ena osi le devlopman olistik de la personalite ki koumans isi. Donk, sa profeser la, li bizin enn paran, li. Parey kouma paran la, kan zanfan la retourn ar li dan lapremidi, li bizin zwe rol de profeser. E bizin kontak ant lekol preprimer e lafami, pou ki, kouma dir sa, lesanz dide la, swivi de lanfan, li kontigne. E apre, zanfan la, li prepare dan 3 an pou li al dan primer. Me se letan li pe ariv dan so trwaziem ane, bizin assess li korekteman e ranforsi bann febles pou ki li kapav fer sa saut an primer la dan enn fason soup. Fazal, rethink? Alor, preprimer, mwa, mo krwar, premie zafer, nou bizin revwar nou poursantaz de bidze ledikasion ki nou met lor preprimer. Bizin investi inpe plis dan preprimer, li tre inportan. Deziem, bizin konble sa fose ant lezekol prive preprimer e lezekol Piblik. Ah non, lezekol piblik preprimer. Sa fose la, fode pa existe. Trwaziem, bizin meyer demokratizasion di preprimer. Savedir bann paran pov pou bizin gagn le sipor di gouvernman pou zot zanfan pa res a la trenn a la fin di preprimer. E katriemman, ledikasion de paran. Extrememan inportan. E dernie soz, se pou bizin enn formasion kontini de ansegnan, pa ansegnan, me de animatris dan lezekol primer, parski sa bann animatris la, ena dimoun krwar, lontan ti apel sa timis. Me si ou al dan bann lezot pei, ou al Lostrali, ou trouv enn profeser preprimer, li ena so PhD. E li dan lekol preprimer. Alor, enn fos nosion ki pou al travay dan lekol primer, ou bizin, okontrer, ou bizin konpran le devlopman de lanfan, kouma so laservel pe devlope a sa staz la, ki li pou bizin, li pou bizin konn boukou de soz. Par exanp, lanfan bizin la, seki li bizin, li bizin santi, li bizin lamour, li bizin santi, li bizin santi li proteze, li bizin santi li siporte, li bizin santi enn kantite zafer ki arive la, ki extrememan inportan, e le prof bizin kapav enn exper dan tousala pou kapav donn li tousala, li extrememan inportan. Ok. Ben, mo enn tipe sur la mem longueur d'onde ke tou lemonn. Me la soz sur lakel mo pou insiste le plis, se ki fer tou zanfan demar avek la mem soz, o mem nivo. Si nou koumans avek disparite deza, pandan ki zot piti, bien antandi, nou pou gagn bann problem kan li ariv pli lao. E enn lot zafer, se ki nou bizin konpran ki ledikasion, kouma Fazal bien insiste lor la, se ki pa zis ABCD sa. Dakor? Li pa zis ABCD. Il y a le goût, dakor? Il y a la façon de s'alimenter, il y a l'hygiène, il y a plein de choses. Dakor? Si nou kapav koumans sa, ledikasion, comment se comporter dans la rue. Kouma mo'nn gagn la diskision la dernie fwa, ou kone, enn madam pe marse dan lari, so zanfan kote sime, hein, so zanfan kote loto pou pase, li, li pas akote, hein. E anplis, ou ti dir mwa sa, e anplis, o nivo maternel. Non, tousala nou bizin E o nivo primer? O nivo primer, si nou kapav sanz sa konpetision ki nou deza ena la, aktielman, sa se la pli gro soz. Ladan ki nou bizin travay, nou ankor touzour pe travay, nou bizin kone le minis, li ki Lansien minis, hein. Lansien minis. Lansien minis ou le minis, pour moi, c'est toujours pareil. Il y a aucun problème. Il connaît assez de choses dans le problème pour pouvoir encore travailler là-dessus. Mwa, mo dir enn zafer, se ki se la kot tou pou al deside la. dan le primer. Se la ki lavenir sa zanfan la pou al deside. So konportman dan lari, so konportman dan lakaz, so evolision ormonal, kouma le medsin pe dir, so lapartenans, so lidantite, se la. Si nou pa met le sans, loriantasion o bout de sa, de ledikasion primer, Primer. Nou pou gagn kanmem. Le medsin, minis. Dan ledikasion primer, le gro mal, kom fek dir, se sa konpetision ki inn agrave. Wi. Malerezman, inn agrave, inn vinn pli grav ankor. E la, li pou kre enn pli bel problem. Setadir, nou pa pe rezoud problem la ditou. Setadir, anlev sa lexamen konpetitif la, les zanfan la devlop, apre, a gete pli tar kouma li pou devlope. Donk, me dan primer, ti bizin pa met enn lexamen konpetitif a la fin de lane. Nou pa achieve gran soz dan sa soz la. De tout fason, me seki latet, me ou dakor? Toutafe dakor, bien sir. Me enn lot fason fer li. E mo ti, si ou permet mwa, mo ti pou dir enn kiksoz osi, se ki bann devlopman extrakurikuler pe azoute boukou. Tan mie. Me selman nou bizin ena lemwayin. La, mo finn explik ou ki ou ena support teachers, me pe manke, e pou kre linzistis ant bann zanfan, e inn al tro vit ladan. Nou, nou dir ki bizin ena de profeser par klas. E le deziem profeser, se enn support teacher, ki ena enn main teacher ki fer laklas, me zot swiv toulede ansam, ki febles pe vini dan ki zanfan, idantifie sa bann zanfan la, dan le kour de la zourne mem, tir zot depi dan klas la, amenn zot andeor, refer laklas atraver le jeu, et cetera, pou fer zanfan la ratrap sa retar ki li... Se enn bonn fason fer sa, absoliman, wi, wi. Gete, mo ti Sid Afrik resaman, mo pe get enn zanfan, enn mo paran, mo al gete dan lekol. Ti garson la lekol tre to. Kan 7 er, 8 er le matin, fini rantre. Kone ki ler li fini? 6 er. E 1 er, ledikasion akademik arete. Ant 1 er ek 6 er, ke des activités extrascolaires. La natation, la musique, la danse, le théâtre. Le sport. Sa, se ledikasion. Se sa ledikasion. Se sa ledikasion. Alor, se koumsa, si nou pou ariv 2 er edmi, nou ferm nou lekol, tou zanfan ale, e pa selman zanfan la pe ale, si omwin li pe al avek so paran, li pou al dan garaz, pou al swiv, fer leson partikilier, me mo krwar li vreman E li rezoud le problem de paran osi, parski zanfan la fer sa a lekol ziska pli tar. Mem ziska 6 er, mem ziska 5 er. Wi. Me bann paran travay an zeneral. Zot rekiper zot zanfan la enn ler. La, ena enn problem, kot zot pou kit zanfan la, apre 3 er edmi, ziska 5 er, 5 er edmi. Me li rezoud tou problem an mem tan, il faut ale dan set... E boukou zanfan tom dan ladrog avek sa sistem la, kot zot pena nanye pou fer, zot become idle. Se sa. Zot al sigaret, lalkol, ladrog, tou kalite zafer inkrwayab, tandi ki si lekol ti gard zot e ankadre zot bien, donn zot tou bann fasilite pou zot fer bann aktivite extraskoler, mo krwar ti pou formidab. E si bizin aplik sa dan le segonder osi? Ben, pourquoi pas, ou du moins dans le lower secondary. Fasilman, hein, ki dan Du moins dans le lower secondary, mwa, mo krwar ti bizin fer li. Wi, bon. Ah, kouma nou apel sa, grad 7, 8, 9. 9, wi. Ouais. Me la, non, me la, zot pa okipe avek lexame, bann zafer koumsa, li vinn inpe pli serye la. Se enn baz kirikilер ki deza elarzi. E si Ledikasion Nasional met plis de mwayin, d'infrastriktir dan lezekol segonder, me olie ki sa bann adolesan la pou sorti lor semin pou al trene, parski fami pa ankor rantre, personn pa pou kontrol zot, zot lese a emem, e zot pou ena enn aktivite pou zot fer a linteryer de lekol. Donk, sport? Wi, sport. Pourquoi à l'adolescence, c'est beaucoup plus le sport, hein. Le sport, il y a l'art et la culture, hein. Il y a beaucoup de choses. Aussi, l'art et la culture, la musique, le théâtre. Ena enn soz ki mo ti introdwir, me mo pa kone fer sa, kar kot li ete, linterkiltiralite. Ouais. Pou nou, sosiete morisienn, se inportan sa. Ouais, très important. Il faut que l'enfant, sirtou an primer mem, hein, il faut que l'enfant comprenne l'autre. Li bizin konn so problem, me mwa, ena mo kiltir, mo fami donn mwa sa depi mo grandi laz 1 an, 2 an. Me mo konn pou mwa, me mo bizin kone ki akote de mwa, ena lezot, ki ena lezot kiltir, ki se linterkiltiralite. Il faut que ça aussi, ça se développe, bout an bout, li kapav rezoud enn pake problem de sosiete. Dernie kestion, pou bann liniversite, bizin revwar inpe, rethink bann size ki vinn done, bann size dit de fasilite. Absoliman. Bien, la, mo krwar bizin enn resers ase pouse ki pou bizin fer, petet pou bizin mem enn komision ou enn sistem, mo pa kone kouma pou apel sa, pou gete dan nou sosiete ki nou nou bann inperatif pou lezane a venir, dizon 2020, 2030, ki nou pou bizin exakteman, dan ki direksion nou bizin bouze, ki bann size ki nou bizin introdwir, ki bann size nou bizin tire. Parski la, zot pe form bann BSc Agriculture, bann la, pena travay. Pe form pa kantite, bann gradie somer. Me nou fode pa nou form gradie somer. Nou bizin kone dan ki domenn nou pou bizin bann dimoun, sirtou dan ICT, bann zafer koumsa. E lekonomi ble, mo mansione taler la, enn seri. Kot nou lekonomi bizin bouz dan sa direksion la. Me deza zordi, nou bizin dan nou liniversite asize panse kouma nou pou met sir pie bann program pou nou kapav satisfer sa demann ki pou vini disi lane 20, lane 2030. Ou konpran? E malerezman, malerezman, pena. O nivo de liniversite, vis-sanselier pe lager avek lot, zot pe bann ti tirayman bet. Pena sa lespri kot asize, reflesi, vini avek bann vizion, avek bann propozision interesan pou montre ki nou pe anvi bouze kouma enn nasion e fer enn nasion delit, enn nasion vreman bann akademik oubien bann travayer ki prodiktif, ki adapte dan lasosiete, ki viv bien dan lasosiete, et cetera, et cetera. Nou ariv a lafin de set diskision. Ou finn, nou kapav dir, an term de konklizion sur ledikasion, kouma zot pe trouv li, kouma to pe trouv li, twa? Ena enn gran travay de fer. Dakor, Think Mauritius kontign travay sur le sujet. E biensir, touzour nou pou et de fors de propozision, hein, nou pa pou res lebra krwaze, tan ki nou pa pou amenn nou pei, amenn nou bann zenn a bon por, e nou pou touzour kontigne. Dernie ti zafer ankor, mo ti pe dir, ou ti pe dir, fek la, la, les mo rapel li. Ki kalite etidian, ki kalite diplome nou pou prodwir demin? Mo redir li ankor, se nou vizion ekonomik ki nou ena pou nou pei. Ki nou vizion ekonomik pou nou pei dan les 10, 15 prochaines années, se sa ki va definir ki tip ledikasion nou bizin dan nou bann liniversite. Se inikman sa. Sinon, nou pou kontigne prodwir bann diplome somer e alafin, nou kone, apre nou pou ena lafwit de servo, nou pou ena tousala e nou pei pou retrouv li avek que des vieux et pas de jeunes. Nou ariv a lafin de nou premie edision de Rethink Mauritius. Mo remersie le dokter Vasant Bunlaree, mersi, ki finn deplase, Fazal Durot-Bordanci ki finn deplase, Oufkir ki preske chez lui. Maintenant, la prochaine édition, c'est dans un mois. Le sujet, ben, nou va gard li sekre. Koumsa, pou kapav vinn gete inpe ki nou pe dir e ki nou pe rethink.